สวัสดีครับบ่าวๆทั้งหลายนี้ได้ខ្ញុំមកធ្វើការជួសជុលទៅលើចង្ក្រានហ្គាសក្បាល 4 បងប្អូនបាទម្ចាស់ដែលយកមកឲ្យខ្ញុំជួសជុលនេះគឺជាកន្លែងលក់មីហិលបងប្អូនបាទបញ្ហាចង្ក្រាននេះគឺឆាបបងប្អូនបាទហើយការដែលគាត់ប្រាប់ថាឆាបនេះខ្ញុំពិនិត្យមើលទៅឃើញថាដុំកដាលបាទដុំកន្លែងចេញភ្លើងហ្នឹងគឺស្ទះកតិចចិត្តទាំងអស់បងប្អូនបាទ អញ្ចឹងខ្ញុំសន្និដ្ឋានជារំជំហានដំបូងនោះគឺបានន័យថាហ្គាសវារត់ទៅកន្លែងដុំកដាលហ្នឹងបាទដើម្បីចេញមកក្រៅបាទប៉ុន្តែដុំកដាលហ្នឹងគឺវាស្ទះចិត្តអស់បាទអញ្ចឹងគឺហ្គាសវាធាក់ថយក្រោយបងប្អូនបាទដោយសារឆេះនៅដុំកដាលហ្នឹងគឺវាឆេះចេញតិចរុនពេក บ่าอึ้งคือแก๊สเวเชลถอยក្រោយบ่าធ្វើឲ្យវាឆេះបាញ់ភ្លើងមកក្រោយវិញបងប្អូនបាទគឺឆេះកន្លែងនេះកន្លែងស្នាមដៃខ្ញុំហ្នឹងបាទហើយមួយនេះគឺអត់មានស្នាមឆេះទេបាទតែអាគារនេះគឺឆេះខ្លាំងបាទឆេះឡើងខ្មៅតែម្ដងបងប្អូនបាទហើយមួយនេះក៏ឆេះខ្លាំងដែរបាទ ដោយសារវាចិត្តរុនពេកបងប្អូនបាទហើយមួយនេះគឺអត់អីបានន័យថាវានៅល្អបាទគឺបញ្ហាខ្លាំងមួយនេះហើយនឹងមួយនេះក៏ឆេះតិចតិចដែរបងប្អូនបាទអញ្ចឹងគឺគាត់ប្រើនេះគាត់អត់ទៅប្រយ័ត្នប្រយែងទេបងប្អូនបាទគឺគាត់ទុកឲ្យទឹកមីហិលហ្នឹងបាទពុះមកគឺហូរធ្លាក់ទៅលើដុំចង្ក្រានបាទធ្វើវាស្ទះតែម្ដងបងប្អូនបាទ គឺមីហិលពេលដែលវាហៀស្រក់ទៅលើដុំចក្រានគឺវាមានសភាពស្អិតបងប្អូនបាទយូរយូរទៅគឺវាកកំហពេញក្នុងនឹងតែម្ដងបាទធ្វើឲ្យហ្គាសធ្វើឲ្យហ្គាសវារត់ចេញអត់រួញបាទវាស្ទះរុនបងប្អូនមើលអានេះឆេះខ្លាំងបាទនេះគឺជាវ៉ានឆេះបាទឆេះទាំងវ៉ានកាច់ទៀតបងប្អូនបាទវ៉ានកាច់វានឹងបែកហើយឆេះទៀតបងប្អូនបាទ នេះគឺជាបញ្ហាបាទដែលយើងត្រូវបដូរចេញបាទបើមិនបដូរគឺកាច់អត់កើតទេកាច់អត់កោះតែម្ដងបងប្អូនបាទដោយសារវាបែកទៅហើយបាទហើយមួយនេះក៏បែកដែរបងប្អូនបាទនេះបែកមកជាហៀងខាងលើហ្នឹងបាទអញ្ចឹងគឺយើងអត់អាចកាច់បានទេបាទបញ្ហានេះត្រូវបដូរចោលបាទខ្ញុំនឹងធ្វើការកម្មង់ទៅភ្នំពេញបាទនៅស្រុកយើងនេះគឺអត់មានលក់ទេ บ่มีแต่ในภนมปัญญ์เนาะบ่าบ่าวๆมื้ออันนี้วิใบให้วิแช่ទៀតบ่าวๆบ่าอึ้งปัญหาคือខូចวานออกปีบ่าคือปัญหาวานใบให้นึ่งแช่แบบนี้บ่าจังยิงนึ่งปดวานจอล2นี้แต่ม่องบ่าวๆบ่าบ่าให้ฉลิดขนอกาสนี้ខ្ញុំក៏សូមអរគុណ ចំពោះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទដែលតែងតែគាំទ្រคลิปวิดีโอរបស់ខ្ញុំបាទហើយបានសាប់ស្ក្រាយឲ្យឆានែលរបស់ខ្ញុំបាទចំពោះបងប្អូនថ្មីបាទដែលមិនទាន់បានសាប់ស្ក្រាយឲ្យឆានែលខ្ញុំបាទបងប្អូនក៏អាចសាប់ស្ក្រាយនឹងចុចទៅលើពាក្យជាវចំពោះអ្នកប្រើទូរស័ព្ទភាសាខ្មែរបាទ การสับสไครต์ระบบบองปอนมาคือจีกำลังจัดดาทมเทงมาสำหรับขยมมาขนองการเทอร์คลิปวิดีโอกรายกรายเตียนมาไอปัญหาได้ยังกำปองแต่จูปเตะในปีนี้คือปัญหาได้เวียเคลื่องวิเชษะถอยมากรายนี้บองปอนมาไอเคยท่า យើងនឹងធ្វើការជួសជុលចំពោះបញ្ហាភ្លើងឆេះបាញ់មកក្រោយនេះបាទបញ្ហាចម្បងគឺយើងត្រូវដោះបាទដោះគម្របខាងលើវាចេញសិនបាទហើយបើសិនជាគម្របខាងលើដោះអត់រួចបាទ
cứ dân đọc đông vô chanh đem đông bà vốn bà. Pro mơ từ lơ sập hiếp chân kran ní. Nhóm ọt bà cắt nông chất đấy thà nâng ách đọc đông rốt bà. Hai mơ từ lơ mạng nhật tàu ní bà. Mạng nhật tàu ní cứ chạy bà vốn bà chạy tích ọt em đó mà nè. Nè xài chạy lăng đạch thay bà vốn bà. Bọn bọn mơ đầy khi em còn đập bà mạnh nhật tàu ní cứ lăng khám mạng đem đón mà cứ vì xe lùi xài đem đón. Bà anh chẳng dương trâu bắt đầu mạnh nhật tàu ní mùi tiết. Bà ọt bắt đầu mạnh nhật tàu có dương ọt ai cách bà xe bàn đấy. Bà ní cứ chìa bánh hà xâm khánh bà đầy dương trâu đọc rãi. Bàn tay chìa bà thăm ní cứ dương trâu thừa ca chỗ từ lưu bằng bông sánh bà. Ở trong chưa thay bằng bông này cứ chết rôn tèm đó bằng bông bà. Ở tớ vì chạy trà là mà cỏi bà. Hai bà mình chẳng tế vì bà hai chị miền bánh hà chạy từ lưu phương ọc bà. Ở chôn cá vì ai chạy từ lưu phương ọc đáy bà bằng tay chạy bố chạy ra nít xâm xâm này thàn thà mình tớ chỉ miền bánh hà từ lưu phương ọc bà mạng tế bà. Bạn hạ thống cư đại xa ở vị trích đông cả đá hay vị trách tràn mặt rồi. Hay chẳng phục cháu ní có vị trách lắng và tôi là vị đo rồi tế. Và khi mình xa vô tôi là vị dô mặt đo mơ sân và bờ sân chi tôi là vị đo rồi cư miên đập ra tất cả bảo tồn tích bằng phổn và ọt rồi bình mên bằng phổn và vị trách và vị trách lắng tích trông hòa thái và bản chân dương ăn ai mua vì thôi bạn thế mà miền đập ra thì gặp ô tôm thì chạp ở chỗ hấy mua vô tạm đó mà bọn bà vì thi đại dương đó ní bà xin chị ở thì gặp ô tôm thì chân tha vì bà bạn đó ná bọn bọn bà bọn bọn mơ bà tôm bây thì gặp ô tôm thì chạp nước bay chết bọn bọn bà vì bốc lăng phến bà cháu nó làm bốc tạm đó. Bà này thà gọt bà này bà khlăng phê bọn bọn bà. Bà xin chì bọn bọn bà chẳng gàn bọc hết này bà. Bọc hết cùng rộp khăng lơ bà đôi chì chẳng gàn ca bê đáy bọn bọn bà. Bọn bọn là sao đọc cùng rộp với bà. Bà xin chì bọn bọn bà vật vơn khlăng bà. Mình thà chì chẳng gàn mì hân ní. Rư mùi có chẳng gàn ca bê bà. Cà bê pram, cà bê phẩm bấy, bà cứ bọn phô chăng cùng ai vì chọp sạch bẹp nế, cứ bọn phô đọc rõ ngay tới bà. Cà bê đại dương pra bà, cà pra pra, tục ai vì chạy tới, hơi bọn phô ai đọc đông cà đào này chánh bà, đọc cùng rộp lơ viên nắng. Bọn phô đọc chanh tới, cứ bê đại dương trời cà pra chăm dô mà đọc pra bà. Cứ vì anh mình sắp hiếp cho bài mình thế bà sân chỉ đọc rồi thằng ấy mà bần tay kìm chưa tha cột ọt đoàn chẳng thế bà cứ cột pra để rạch tay em đón. Ai nửa phê đại xế tớ cột cất tha nâng đọc chánh bà tay cột lọc rạp chẳng tha đọc rồi. Bà đọc mình rồi bà ôn bà vì sắp cho ọt hỏi bà lợi chẳng bánh thân em cắt cháy bà. Bà tọa phê nháy bánh thân em cắt cháy tiền bà. Hai vô mau mà giúp hai bà chạc ra ní bà mà sao mấy khi ông có thuộc bàn bánh thăm cách chạy ní mà đoàn đấy bà bánh hơi tục cho mà giúp đá hỏi bà. Bạn ta khuyên tha bật ní vô mà chú chú ní có đôi chi mình bà có thật đọc rút bà bàn chẳng nhầm nâng bà tạo bánh hơi bánh thăm chạy bà thay em tiết. Bà xin chị đọc rút tiết cứ miền đã đó bông phong nâng dơ chanh đem đó bông phong bà. Bà ní, bà bà thay cuộc bài ní bông phong bà. Bông phong à dơ chìa nhua rư mùi có bạch tăng đào ấy cuộc của bạn đấy bông phong bà. Phần tay mơ tới cùng rồi tới bông phong bà, sợt khăn đem đó. Ní, nhóm bàn bánh thăm chả mà giúp thay nơi tới cuộc rồi tới bông phong bà. Bạn chẳng vì thi đại dương đọc sẵn cư miền đầm dàng đến bà ta cầm ô tô một tích mà chạp bèm ní. Chạp chạy hãy mua đọc bông chanh bọn bọn bà.
cam ô tô mình tính hay nơi của bạn đó thì bọn bọn mình thông là để cứ bị chạy khăn phiên và nếu bà sân dị bọn bọn miền một tờ chạp mà chạp bà đạch tèm đón của bạn đấy bọn bọn bà ở bên tay trong bà tự cảm ô tô mình tính bệnh nếu cứ bị nghỉ sử dụng chiến mà vì ở miền bánh hà chôm khai ta về để dân chạp bà đạch hay đọc chân vì trường phong mặt rùi bọn bọn bà chẳng cứ đọc bài này vì nghỉ sử dụng chiến là đọc bàn hãy bọn bọn bà ai khiêm đừng thuê ca xâm á tờ lưu bọn bọn này bà xâm á thông đá cư của bạn đó là dù mà ngầu bạn đi bọn bọn bà ngày này ăn hộp với mình là xâm lo bọn bọn chạc ra nè bọn bọn bà ngầu ngầm ngầu tại bọn bọn bà ở ca đà đàm tật ngầu bạn đi cư đàm bây ở vì chanh chết chết bà chanh chết chết hay nâng chết cầm nọ mì hà bà đài vì chọp nơi nâng bông bông nâng bà vì ai nâng lìa chánh bà mình chẳng cứ bà bạn nâng rô vị thi thuở ná bà bốn bà nhông cơ bản pra mà chôl chạc đáy bà tại cho hai khuyên thai về nơi tật chết ở đáy bà cho hóng vô tật bánh tật phóng bà nơi tại áp phát bà chẳng miên tà vị thi mùi tế cứ vô mà ngào bèm ní bà ấy dương nâng ấy phơi ca đọc đồng vía bà đọc đồng vía do màu bắt đầu mà nhật tàu mà đại xa mà nhật tàu bị chè lùi ở ta hỡi bà chẳng ní cứ chỉ bánh hà đại dương tôi đã đọc sẵn bà bảo mình bắt đầu mà nhật tàu thế có ăn ai cách bị chè bàn đấy bà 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 ai chăm sóc bà bông bông tha bà sân chi bông bông chẳng phơi được nhom chẳng bà ở cả này đặt dùng bông vô từ ngao vô từ bánh tắc vô từ phơi cái đời ao từ bạc tắc cứ bông bông trời vô từ hai ngày sốt bà chăm bạch từ hai ngày sốt từ vô mà riệp bị trộn với bông bông bà nhom nơi tại bánh chè bông bông tha cướp chân gran đằng bà sân chi bông bông vô từ liền tắc cứ từ hào thay sốt đặc hạt từ hào thay sốt bà sân chỉ hào sốt đấy ở bang phổn do từ phá nâng miền bành hà bà cứ viên nâng thưa ơi chân gran bang phổn chập bọc bà chẳng nếu cứ chỉ bầm non lỏ bà đã nhom thọp chụp bờ tem mà hái mà cứ cana na ở dương do từ liền đặc hái ở dương hào thay sốt bà do mà phá cứ bông nó cứ chập bọc tại một đầu bông bông bà chẳng chăm bách bà sân chỉ bông bông chẳng vô từ thưa được cho bà đôi chỉ vô từ ngao vô từ in chẳng gặp bán mà vô từ bánh tật liền tật ấy cái đó mà tại chăm bách bông bông tới bánh cho hơi nâng vô từ hai ngày ngột mà bà mình chẳng tí bông bông vô từ phá cứ miền bánh hà chào thái bà lời ní dương nâng thưa ca bà đọc từ lờ mà nhật tàu ní bà ai khơi tha mà nhật tàu đã chọn nó cứ bị sạt bà vì che lăng lùi sạt tạm đó to là đầm đầm và chân đầm đó bà con mà nè bà nói bà con mới mà nhầm hỏi mưa kiện tích bà ai là ní dương nâng bắt đầu mà nhật tàu bà con bà mà nhật tàu bà con từ đã bắt đầu đại tuổi ní bà đại về miền lạnh cao bà cứ bong bóng trở đá cao nóng bài màu khẳng cầu mà nè, cứ đá bài này bà. Đá cao bài chân cầu chân bà hãy riêng bà chốt không ai chứ hòa bà thầy đại tui cao nóng bong bóng bóng bà bà vì xe mẹp tục mà nhật tố bà ở cả riêng mà nhật tố ní có mình nghĩ xe rô bà màn đáy bà xin dịp bong bóng nó thlọp riêng tế khiêm chưa tha bà bạc nóng cả riêng tích bà này cái miền cầm này cứ sầm rạp cuộc từ lâu mà nhiệt tố mà cầm nắng bom pháo on ai đã trăng lên à bà đã bạch hạ vía mà đã bạch hạ vía màu kháng chuyển hay nắng đã để so bà nơi để so cứ vì miền cái lạnh cái sầm rạp siết cho môi nắng cầm
crop vay mạnh mạnh bà ai nông miền ở này hàng trong resort nó kê cắt tục và làm tích đam bay về để dân đã tới cùng ao resort việt đà bà này cứ miền châu với bạn ấy mà vốn bà châu bạn ấy hai nơi resort có miền ở cái này tầng mỗi bà sẽ mẹp xiết và châu khné bà cứ xiết bạn ấy hai đặt cả đạn chẳng đấy bà cứ dân ao nhà ở resort đài ở nơi sau cái tuổi này cứ việc bài màu khẳng ở chuyên chẳng và cứ nằm bay dương crom và tệ đài bị lừa tới cứ việc đã đào rồi và mình chẳng thế viên ai đào rồi bà chẳng cả đạn này cứ bom bồn trời bây giờ tính bà và thân dịp bom bồn riệp ở trời thế bom bồn đừng dùng mà prát cả bà hay và tệ đài này cứ dương miền bà hồng mỗi hai cái miền lôi mà đồng đáy mà xin mẹp xin bà cứ cổ bàn này hãy bọn bọn nâng thua ca cạch xạ mơ sân bà bà sân chỉ cạch có thò mà đá mà cạch bàn thò mà đá lưu xùm lên mà nhìn tàu bọc bọc mà này thà dương riêng nâng trời hỏi tại bà sân chỉ bọn bọn xạ cạch mơ cạch tới vì ọt cọt xó mà này thà dương riêng ọt trời cứ dương trời riêng đoàn tiền bà hãy cứ một bọn hà là xung quanh bàn này bọn bọn bà ọt xung quanh ọt dòng bà bàn đấy bà hãy bọn bà chanh khá trời chào mặt rộng tụi này bà cứ bọn này cứ chăm đọc xâm át chẳng buồn đem đón bọn bọn bà đọc xâm át hãy hào tháng ngày một ngày bình đem đón bà cứ càng nghe này ọt ai bà nhập tế bọn bọn bà bà dân phơ bà nhập cứ một cả tế hay là khuyên thà phương vị chè của xóm đấy bà ở đôi mà chắc còn phạm tha chè tập bì bây rôn đế bà ta này cứ chè ở tràn mà bà này tha ở dương xâm án này cứ cơ tình ở xa lo của xóm chẳng bà sân dì miên bánh hà xe cơ tình bà này bà bọn bọn ai thua được chồng tới bà thua em cả đây dô được ngào được chồng của bạn đấy bà ơi chị chồng cỏi này chồng có xóm ở cún ở chồng bộ bọn bọn tình ọc này bà đã bàn tạm đán clip video bọc nhóm tăng phí châm nạch chạp đào mà hốt đào châm nạch bên châm xin khâm tha clip video mùi ní nâng bàn chia bà giáo đào bọn phô ôn tăng ọc ní bà đại bà chân kran kà bà buôn bạp ní bà rư mùi có chân kran bà phết kà bê bấy kà bê pram kà bê bòm bấy rư kà bê đắp bà bọn phô ôn ai chuộc chuộc được châm chân tức bà